Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Alhamdulillah, salatu wassalamu ala Rasulillah wa ala alihi wa sahbihi ajmain wa ba'd. Kaum muslimin yang dirahmati Allah Subhanahu wa taala, belakangan ini kita lihat satu demi satu musibah menghampiri hari-hari kita. Dari banjir, faytonat, kemudian gunung meletus, kemudian erupsi, kemudian banjir, angin puting beliung, semua silih berganti menghampiri hari-hari kita. Subhanallah. Sebagai orang beriman, seyogyanya kita merenung, bertafakur kepada Allah Subhanahu wa taala, ada apa gerangan ini semua terjadi. Dan kita yakin bahwa tidak mungkin sesuatu terjadi tanpa kehendak dari Allah Subhanahu wa taala. Pasti ada sesuatu di balik kejadian-kejadian tersebut. Dan insyaallah bersama saya Fadilatul Syekh Dr. Ali Ibn Abdul Mu'ti Sya'ban hafizahullahu wa ra'ah. Ya, jadi bersama saya ada yang terhormat Dr. Syekh Dr. Ali Ibn Abdul Mu'ti Sya'ban Al-Musri hafizahullah subhanahu wa ta'ala. Semoga Allah subhanahu wa ta'ala memelihara beliau dan merahmati beliau. Kita akan mencoba mendengarkan apa kira-kira gerangan di balik musibah-musibah itu. Apa hikmah yang Allah subhanahu wa ta'ala inginkan atas kejadian yang kita alami sehari-hari ini. Tafadhal Syekh. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala Rasulillah subhanahu wa ta'ala. إننا ما نراه في هذه الأيام من كثرة الزلازل والفيضانات والبراكين وهذه الأحوال الحادثة على أرض الواقع إنما هي كلها آيات من آيات الله. Nah, Masya Allah. Beliau mengatakan bahwasanya apa yang kita saksikan daripada musibah-musibah yang terjadi itu berupa banjir, kemudian juga gunung meletus dan musibah-musibah lainnya, semua itu tidak lain tidak bukan adalah sebagai tanda daripada kekuasaan Allah Subhanahu wa taala. يقول الله سبحانه وتعالى وما نرسل بالآيات إلا تخويفا. الله سبحانه وتعالى يرسل إلينا هذه الآيات ليخوفنا ويذكرنا به سبحانه وتعالى حتى نرجع إليه ونعود ونتوب من الذنوب والمعاصي التي نفعلها. Allah Subhanahu wa taala berfirman kepada beliau bahwasanya tidaklah kami menurunkan ayat-ayat tanda-tanda kekuasaan ini kecuali sebagai sarana untuk menakut-nakuti hambanya. Ya, Allah Subhanahu wa taala menurunkan ayat-ayat itu agar kita jadikan pelajaran, agar kita takut kepada Allah Subhanahu wa taala, sehingga apa yang terjadi ketika seorang hamba takut kepada Allah Subhanahu wa taala, dia akan kembali kepada Allah Subhanahu wa taala, bertobat, beristighfar kepada Allah Subhanahu wa taala. ويقول النبي صلى الله عليه وسلم لا تقوم الساعة حتى تكثر الزلازل. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam mengatakan, ya, tidak akan terjadi hari kiamat kecuali apabila telah banyak terjadi gempa. فهذه كلها آيات الله سبحانه وتعالى يخوفنا بها ويذكرنا حتى نرجع إليه ونعود. هذا الزلزال هزة أرضية بسيطة. Nah, beliau mengatakan bahwa ini semuanya adalah tanda yang sangat kecil sebetulnya. Ya, ini adalah tanda yang kecil. Akan ada tanda-tanda yang besar lagi yang akan dikirimkan oleh Allah Subhanahu wa taala. الله سبحانه وتعالى يستطيع أن يهلك هذه الأرض في لحظة واحدة. فهذه هزة بسيطة. كيف بيوم القيامة إذا زلزلت الأرض زلزالها وأخرجت الأرض أثقالها. Nah, beliau mengatakan bahwa ini kecil sekali apa yang kita lihat gempa dan yang serupa. Sesuatu yang sangat kecil bagi Allah Subhanahu wa taala. Allah sangat mudah untuk membinasakan apa yang ada di muka bumi ini sekali waktu. Dan yang terjadi gempa itu kalau kita bandingkan dengan gempa yang akan terjadi nanti pada hari kiamat nanti, tidak ada apa-apanya. Ya, gempa yang kita saksikan begitu menakutkan, bagaimana halnya dengan gempa yang Allah Subhanahu wa taala katakan di dalam ayatnya, idza zulzilatil ardu zilzalaha, apabila bumi diguncangkan oleh Allah Subhanahu wa taala dengan seguncang-guncangnya. Idza zulzilatil ardu zilzalaha wa akhrajatil ardu athqalaha, dan bumi akan memuntahkan semua apa yang ada di dalam perut bumi. فالله سبحانه وتعالى يذكرنا بهذه الآيات فيجب علينا حتى لا نطيل عليكم يجب علينا أن نرجع إلى الله أن نتوب إلى الله سبحانه وتعالى
كما قال سبحانه وتعالى أفأمنوا أن يأتيهم بأسنا بياتا وهم نائمون أو أمن الناس أن يأتيهم بأسنا ضحى وهم يلعبون أفأمنوا مكر الله فلا يأمن مكر الله إلا القوم الخاسرون. يجب علينا كثرة التوبة والاستغفار والعودة إلى الله سبحانه وتعالى حتى نكون من الناجين. Ya, beliau mengatakan Allah Subhanahu wa taala sekali lagi tidak lain tidak bukan mengirimkan itu semuanya agar kita kembali kepada Allah Subhanahu wa taala, kita memperbanyak istighfar. Di dalam Al-Qur'an Allah Subhanahu wa taala berfirman bahwasanya ayat-ayatnya أفأمن الناس أن يأتيهم بأسنا بياتا أفأمنوا أن يأتيهم بأسنا بياتا وهم نائمون. Apakah manusia merasa aman ya datang bencana dari Allah Subhanahu wa taala di malam hari dan mereka dalam keadaan tidur? أو أمن الناس أن يأتيهم بأسنا ضحى وهم يلعبون. Apakah manusia akan merasa aman ketika datang azab Allah Subhanahu wa taala di waktu siang hari saat mereka sedang bermain-main? أفأمنوا مكر الله فلا يأمن مكر الله إلا القوم الخاسرون. Apakah mereka aman daripada makar Allah Subhanahu wa taala? Dan sekali lagi tidak ada yang merasa aman terhadap makar Allah Subhanahu wa taala kecuali orang-orang yang merugi. Ya, يجب علينا أن نتوب وأن نرجع إلى الله سبحانه وتعالى حتى نكون من الناجين. Kita harus segera bertobat kepada Allah Subhanahu wa taala, perbanyak istighfar, memperbaiki diri kita yang jauh daripada agama agar kita menjadi orang-orang yang selamat. Amin ya rabbal alamin. Jazakumullahu khairan. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.